hane timoroan esperansa, ho prezensa Cruz Jovem Internasionál iha Timor-Leste, bele lori grasa no bensaun ba timoroan sira, hodi harii pás iha rai-laran. Sarani sira hato'o esperansa ne'e ba jornalista Timor Post, bainhira hein Cruz Jovem Internasionál nia prezensa iha Igreja Katedrál Dili, sábadu fim de semana ne'e. Sein ita nu'udar ema sarani ida, ita nia sentimentu ne'e tanba Cruz Jovem ida-ne'e foin mai ita-nia rai Timor. Ita nia sentimentu ke durante antes, ano passado, ita terus, ita moris Cruz Jovem. Mak sempre ohin loron, dala ita sei hetan nafatin isin-di'ak ho grasa Na'i Maromak nian, ohin loron sei bele sai to'o tinan bele idade ba mós sei asiste nafatin Cruz Jovem. Karik durante ita-nia Cruz Jovem Internasionál sei estadia iha durante semana iha Timor, karik ita-boot sira mak sei loroloron mai iha Igreja Katedrál hodi reza? Ya, depende ya, mai sempre mai, mas depende ya waktu ho tempu tanba ita mós idade ona, ita labele la'o hanesan loroloron atu mai atu kontribui nafatin hanesan dia sim dia não, ita sempre mai nafatin. Sin. Ne'e timoroan harap iha fó ninia saida duni tanba Cruz Jovem ne'e mai para atu bele fó pás no dame, grasa mai ita, ho moris ho pás, estabilidade ba ita Timor laran tomak. Bem, ha'u, sin, ha'u bem kontente, ha'u. Bem, tanba Cruz Jovem, bem, husi nasaun nian mai vizita Timor, ami kontente tebes. Tanba foin primeira vez. Foin primeira vez ba nasaun, bem, Cruz Jovem nasaun nian mai vizita Timor. Tanba ba ita timoroan hotu. Ba bensaun ba ita hotu, ba ita-nia igreja, ba katólika, ba Timor laran tomak. Timor laran tomak. Ne'e hotu-hotu, ita tenke ser kontente, pás ho rame. Ba joven sira, ba feto ka mane, ita Cruz Jovem mai vizita ita-nia Timor, ita pás ho rame, hakmatek, labele halo violénsia, violénsia. Iha ne'e, ita tanba ita-nia igreja boot no katedrál de'it ona. Tenke ser halo orasaun ba joven sira, ba katuas sira, ba ferik sira, mai direta iha ita-nia igreja katedrál ne'e. Mai vizita Cruz Jovem, hanesan katólika ida, nu'udar ema sarani, nakau mai asiste. Hanesan ita Timor tomak laran. Mãe nia naran kompletu? Alda de Jesus. Hah? Alda de Jesus. Alda de Jesus. Aleinde ne'e, sarani sira mós sente haksolok tebes ho prezensa Cruz Jovem Internasionál iha Timor-Leste. Reportajen Fifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.